Regardez bien cette vidéo, incroyable. T'as plus envie de prendre l'avion quand tu vois ça. Regarde-moi ça, un réacteur qui a pété. Il va se cracher, il va se cracher. Regarde-moi ça. T'as plus le contrôle. Il perd le contrôle. Regarde-moi ça, hein. Les voitures. Il va s'écraser, purée. Putain. Pas possible. Regarde-moi ça. Regarde-moi ça. Pouf, des enfants, il y en a des morts là-dedans. Explosion. Je prends plus l'avion. C'est fini. Je prends plus l'avion, je le prends plus. Ça fait peur, hein. Ça fait peur, hein. Je prends plus l'avion.